Oh boy, this life, eh, na osusu motivation, congratulation something. You understand? Congratulations, Prince O Samuel. You know say pikin, if e dey papa house, if papa still dey feed am, e go dey bear your name. But if you don comot for papa house, don go start your own life, you go come put AKA. When you start your life, na dem come dey call you small driver. But inside life, when you enter Europe, you come born your first son. As you born first son, you come still born the second one now. Beautiful girl. Oh, so for me as MC Koko man who I be, based on who I be, based on Upper Boy Rigade, you understand? See, I don high your position, I don high your rank, I don give you level, I don upgrade you. Today, I upgrade you, I update you as Big Driver One of France Republic. See, when I no dey call am small driver again, he's not a small driver. Understand? He's not a small driver. You know say pikin, if you born pikin, you name am Junior. You get where go get money reach. Get where go get money reach, level come reach. Go say, "Alpha, una no dey call me Junior again. Una dey call me Senior." Congratulations, Big Driver One of Paris Republic. Long life and prosperity. Oh, see, pikin, congratulations.